รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่อายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำเนื้อหารายการของเทปนี้มีจุดประสงค์ให้พี่น้องชาวไทยได้รู้จักอีกแง่มุมชีวิตของแขกรับเชิญทีมงานไม่มีเจตนาส่งเสริมหรือยั่วยุพฤติกรรมเลียนแบบแต่ประการใดผู้ปกครองโปรดให้คำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมที่ผมจำได้ในเช้าวันนั้นคือภาพแห่งความทรงจำที่จะปรากฏอยู่ในใจผมไปอีกนานแสนนานเมื่อผมได้หันกลับไปมองใบหน้าอันงดงามและชวนหลงไหลของเธอเป็นครั้งสุดท้ายเงียบิพร้อมกับการเดินจากไปอย่างเงียบๆเพียงลำพังคุยอยากได้อะไรก็ต้องลุยทุกเวลาทุกนาทีเพราะวุฒิเกิดมาคุยถ้าอยากเจอก็ต้องตามถ้าอยากจะรู้ก็ต้องถามทุกเวลาทุกนาทีเพราะวุฒิเกิดมาคุยใหม่ Toyota Prius No One Else น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงขับขี่ปลอดภัยสบายใจตลอดทางดื่มแปปทีนทุกวันคืนนี้เราจะได้พบกับนางเอกซุปเปอร์สตาร์ระดับเอเชียจากประเทศญี่ปุ่นผู้ที่จะมาทำให้อุณหภูมิความร้อนของประเทศไทยณตอนนี้พุ่งสูงขึ้นจนทะลุประหลอดแตกมิยาบิมาเรียโอซาวะคงไม่มีผู้ชายชาวเอเชียคนไหนไม่เคยได้ยินชื่อของมิยาบินางเอกหนังสุดฮอตตลอดกาลจากประเทศญี่ปุ่นคนนี้อย่างแน่นอนในทันทีที่เธอเดินทางมาถึงเมืองไทยคิวงานและคิวส่วนตัวของเธอนั้นแน่นเอียดมากจนทำให้วูดดี้ต้องเกิดอาการไม่มั่นใจเลยครับคือกลัวว่าเธอนั้นอาจจะไม่สามารถให้เวลาในการสัมภาษณ์ได้มากนักกับการที่จะให้วูดดี้ได้สัมผัสความเป็นตัวตนที่แท้จริงของเธอด้วยดีกรีความสวยและความร้อนแรงในระดับประหลอดแตกของเธอคนนี้ช่วงหน้าวินาทีแรกในการสัมภาษณ์มิยาบิรวมทั้งการเปิดเผยประวัติชีวิตส่วนตัวของนางเอกหนังญี่ปุ่นสุดฮอตกับการออกสื่อรายการโทรทัศน์เป็นครั้งแรกในประเทศไทยกับทุกคำถามและทุกคำตอบห้ามพลาดครับประวุฒิเกิดมาคุยรถจักรยานยนต์ Honda World Discovery เปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวที่รอให้คุณร่วมค้นหาดีน่ากาบ้าผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นการมาถึงประเทศไทยของมิยาบินั้นภารกิจแรกก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับกับการถ่ายแฟชั่นสวยๆให้กับนิตยสาร FHM ที่กินเวลายาวนานเกือบทั้งวันก็ไม่ทำยังไงได้ล่ะครับซูเปอร์สตาร์ระดับเอเชียมาปรากฏกายทั้งทีสื่อต่างๆก็ย่อมต้องรีบคว้าตัวเธอไปมีส่วนร่วมในงานชิ้นสำคัญอย่างไม่น่าแปลกใจส่วนตัวผมเองนั้นก็คงได้แต่รอคอยเธออยู่ที่โรงแรมอย่างตื่นเต้นแหละครับเพราะนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์นางเอกหนังญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการมิยาบิหรือมาเรียโอซาวะเธอกำลังจะกลายเป็นบทบันทึกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์วงการบันเทิงเมืองไทยในฐานะที่เธอเป็นนักแสดงหนังAVญี่ปุ่นคนแรกที่ถูกเชิญมาให้สัมภาษณ์ในรายการโทรทัศน์ของบ้านเราแต่ต้องขอบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าสิ่งที่เธอเป็นสิ่งที่เธอทำนั้น
สำหรับวัฒนธรรมบ้านเรานั้นมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยดังนั้นในค่ำคืนนี้เราจะมาพูดคุยกับเธอเพื่อที่จะเข้าใจกันมากขึ้นนะครับว่าอะไรที่ทำให้วัฒนธรรมของญี่ปุ่นนั้นยอมรับและก็เข้าใจผลงานของผู้หญิงคนนี้ที่คนทั้งประเทศของเธอนั้นรู้จักกันแทบทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับ You know how to why Yes Yes you do You taught me And you speak perfect English I went to international school in Japan so I guess But you grew up in the United States No in Japan You were born in Japan I was raised in Japan I was born in Japan But you went to international school in Tokyo Yes my father was an English teacher But you're 100% Japanese No half Canadian half Japanese Now but your real name is Maria Maria Ozawa Yeah หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับว่าชื่อที่แท้จริงของเธอก็คือมาเรียโอซาวะแต่ทำไมคนไทยและแฟนคลับของเธอทั่วเอเชียนั้นถึงได้ขนานนามให้เธอว่ามิยาบิเราต้องฟังคำตอบครับ Why Thais call you Miyabi? Maybe I think like last time I came here I asked this one of the coordinators I'm like why my name is Miyabi and they said I used to date with this artist called Miyabi like 4 years ago and they said just that they took that name from there or something. It's just like I don't know random reason. Okay. Well, I'm going to call you Maria today. Please. All right? And you can call me Woddy. ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าทุกๆคำถามที่คุณผู้ชมจะได้ฟังต่อจากนี้ไปล้วนแต่เป็นคำถามที่ผู้ชายนับล้านๆคนจะต้องอยากทราบคำตอบอย่างแน่นอน The first question that I would want to ask you is basically the first moment in your life that you decided to take up this job, this industry. I mean, what happened to you? I wanted to work. Do you remember your first role in the AV? What do you call it? Porn industry or AV in Japan? What do you call it? In Japan, it's AV. AV. Yeah. Adult video. Adult video. Do you remember your first movie? I do, of course. What's it called? I couldn't sleep the night before. I was so, in a way, excited that it was a whole new world to me. But then, I was scared too because I knew I was gonna lose lots of friends because of this. Right. And it's not like I could explain the whole detail to everybody why I wanted to do this and stuff like that. So I was scared, but it turned out good, I guess. So you were left with the ultimatum of either going into this industry, adult video, or not. Now, why did you decide to step in at that moment? Was it because of family, money, or what was it? Not family. Well, kind of, it was really hard because, first of all, I didn't want to go to college or do different work. I wanted to stay in Japan, but I wanted to be famous. At the same time, I wanted to prove people that just because you're a porn star doesn't mean that you're like stupid and you just want money or anything. Yeah. How old were you at that time? I was 18. So you were legal? Yes. You were legal? Yes, you were not I was, illegal? no, So if you were 17, you would have been illegal? Yes. So what was it like on the first day on the set? I mean, were you nervous? Did you prepare? Of course I was nervous. I couldn't sleep the night before. Did you practice the night before? Practice with who? No. Did they give you a script? I mean, no, there's no script. They just like give you an interview like this and just like make you feel comfort. And then it's just like go. That's it? Yeah, that's it. It was really hard too. Honestly. Of course, I'm a cry? girl. Did you cry? I was about to cry, but... Why did you want to cry? Well, because I was embarrassed, But this was the decision that I made, so I had to be strong enough. Okay. And all the staff, crew members were really nice. And I thought... First, I thought it was like more cruel, like all the staff, dirty, and the staff. But it was very professional. It was. They were all caring about me, and they were like the best crew ever. And I just thought that if it was this nice, maybe I could continue doing it. But you do use protection on the set. Of course. Is it mandatory for you that you have to have? You have to, yes. And you have to go to check up on the doctor every week. So it's really kind of clean industry. People just think that you have, just do it and that's finished.
But Now, before you go into a scene with another actor, do you have to talk to him first? Do you have to get to know him? It depends. Like some girls, they get too embarrassed, so they don't want to see the actors, whatever. But if you know, I've been in this industry for maybe like 6-7 years, and by the time you hit 5, you know everybody. They're like your family. So they just like come in the morning, say hi, have breakfast, drink. It's like okay. And just go on the set and just do it. Yeah. And then after that, you have dinner. Yeah, if you want to, or just talk about that movie. Okay. Or like that shot, or like talk about if it was good or bad. ช่วงหน้ากับเรื่องราวของที่มาแห่งอุตสาหกรรมหนังญี่ปุ่นสุดฮอตอันเป็นกุญแจดอกสำคัญในการไขปริศนาทางวัฒนธรรมของสังคมชาวญี่ปุ่นรวมทั้งคำตอบของมิยาบิกับคำถามในแบบของเราที่จะมาทำให้อุณหภูมิในค่ำคืนนี้นั้นพุ่งสูงขึ้นจนทะลุประหลอดแตกประวุดีเกิดมาคุย เบนซ์ออโต้เซอร์วิสคิวตี้จาก Oppo Mobile สบู่เบเน็ต C&E เนื่องจากชาวญี่ปุ่นต้องทำงานหนักมากมีการแข่งขันที่สูงเราจะสังเกตได้แหละครับว่าพวกเขาจึงต้องการหาที่ระบายความเครียดและแน่นอนครับที่ระบายความเครียดที่หาซื้อได้ง่ายที่สุดโดยไม่ผิดกฎหมายที่ญี่ปุ่นนั้นก็คือการดูหนังแนวฮอตหรือว่าหนังแนวเซ็กซี่นั่นเองแหละครับแต่ไม่ใช่ว่าคนญี่ปุ่นทุกคนจะหาทางออกแบบนี้เพียงแต่ว่าส่วนหนึ่งเท่านั้นแหละครับที่มองว่านี่คือทางออกของเขาจนสิ่งนี้ได้กลายเป็นอุตสาหกรรมที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ถูกยอมรับโดยหลายคนครับ Ever fall in love with other actors on the set? No. Never. How do you draw that line? There's a camera, and there's like a director. But what if there's chemistry going on? What if you're on the set, you're doing it, you're making love? Yeah, you're making love, but it's just like it's different. And plus, the actors, they're not my types,แท้จริงแล้วผู้ชายผู้เป็นไอดอลของเธอตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นเขาก็คือโจโอดากิริพระเอกสุดเซอร์ผู้โด่งดังจากภาพยนตร์แนวอินดี้ของวงการหนังญี่ปุ่นหนุ่มๆคนไหนที่สนใจอยากจะลองออกเดทกับมิยาบิลองส่องกระจกดูนะครับว่าคุณนั้นมีใบหน้าที่ดูเหมือนพระเอกโจโอดากิริบ้างหรือยัง Wait a second, the actors are not your type. No. So what's your type, Maria? My type is like... Me? Of course. You're the best guy. No, what's your type? No, my type is like, cute guys. So what I hear from you, or what I'm trying to gather is that you're quite romantic in a sense. I mean... Yes, I like romantic relationship. I don't like guys who can't, say... For example, Japanese guys don't say the word love, They never say I love you. So if I were going to go out with a guy, I would just have to teach him how to say that. Like ladies first, Yes. But they're all just not my type. I'm sorry, but you used to, let's use this term, intercourse on the set. Yeah. But you'll definitely not have that on the first date. No, never. Maybe, no, never. Not even on the second or the third, until you're sure you're in love with that person. Yes. How do you draw that line? Why? It's so easy. No, it's confusing for me Really? because it's like you can go on the set, you can do it right away, but... Well, yeah, but then if you just do it the day you met him, he doesn't know how to make you feel good or orgasm and stuff like that. They just it's easy to have sex, but it's so hard to be bonded, together. So that's the line that I draw. I'm pretty sure that if I were you, if I stepped to that industry, how many years ago? Up to 8 years ago? 8 years ago. 8 years ago. If I stepped in the industry, I'm pretty sure that my friends that I grew up with, they'll be asking me, what are you doing? They did. Did they ask you? What did you tell them? Mostly my girlfriends. They were all freaked out. They were like, what, you're a porn star? Well, I agree that that's the right, reaction, but... What did you tell them? I just said that I wanted to be famous, and I wanted to see the world, and I wanted to go different countries, and I wanted to, prove different people, different stuff. And I just told what I wanted to do, and this is what I wanted to do. So if you like it or not,
it's your choice, you know. And half of my friends just blew it off. They never contacted me again. They didn't call you back? No, like my current boyfriends, they were all like, I'm not going out with a porn star, never, right? You had a boyfriend then? Yes, I did. And then he broke up with you? Just, yeah, because of the job. But that was cool with me because that's my decision that I made. So I wanted to be more famous and prove him wrong and make him jealous that he was wrong. And I did. So, and you did? Yes, I did. A few months later, you became number one. I'm sorry. Well, congratulations on being number one. แม้การก้าวเข้ามาอยู่ในวงการหนังแนวเซ็กซี่อย่างเต็มตัวจะทำให้มิยาบินั้นมีชื่อเสียงเงินทองมากมายแล้วก็ยังเป็นที่รู้จักของคนทั่วทั้งเอเชียแต่สิ่งที่เธอต้องสูญเสียมันไปอย่างน่าเสียดายที่สุดก็คือเพื่อนๆบางคนที่ไม่อาจรับได้กับสถานะที่เธอเป็นรวมทั้งแฟนหนุ่มของเธอด้วยเช่นกันNow, what's the secret to your success? Why do you think that every Japanese guy, or most men around the world, are crazy about Maria Ozawa? I don't know. That's like the weirdest part. I don't know. Why? Is it because of your face or your Maybe known? Because I'm normal, you know? Yeah. It's just like it's kind of like hard to explain, but different girls, when they see different girls, when they get all cheered up and all, you know, they kind of get like, you know, they want more and more and more. Yeah. And their character changes. But maybe it's because I never change. Or like, you know, I'm like this on my private side too. And I never change my characters. Like, I stay normal. So maybe that was a good point. I don't know. I think the hardest part about stepping into this industry is to have your family accept you. Was that hard for you? It was really hard. It took me 2 years to tell them the truth. What? I couldn't tell them what I was doing. They don't know? They didn't know for 2 years. Well, But they're you were parents. so famous. But they're parents. They don't say, you know, every porn I know, movie. but you're so famous. I'm pretty sure that your dad's friend would Well, that was one of the reasons. Yeah, they found out. Somebody told on them, or like my school. I went to a Christian school. Okay. So they found out. They went to the graduation trip was at Thailand, and they saw my poster. And one of the teachers was like, what is she doing here? And they went in the store. That was like my porn movie. All right. And they called my parents, and they were like, what is your daughter doing right now? And then my dad was like, well, I don't know. I'll check up on her. And he called me. He came to my house, saw a dozen of my movies, and he was so shocked. He was like, You didn't live together? No. What was the first thing that he said to you, Maria? Quit your job and come back to home. And then what did you say? I said no, because I was in the middle of this big, I was taking a movie or something in China, and that was really a part of me, and it was really big for me, because if I success on that movie, I could be more famous, right? And I wanted to be famous, so I chose my job. And then what did he say? He was shocked. My mom was shocked. He's like, how could you do this to us? You know, they're like embarrassed. But I just told them to hang on, and I'm sorry, but this is my dream. ผมสังเกตเห็นเลยครับถึงแววตาโศกเศร้าของเธอซึ่งถูกซุกซ่อนอยู่ภายใต้รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความแข็งแกร่งโดยเฉพาะเมื่อต้องพูดถึงเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างเธอกับพ่อแม่ของเธอบางครั้งการที่จะได้สิ่งหนึ่งสิ่งใดมานั้นก็อาจจะต้องยอมแลกมาซึ่งอีกหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิต So how long did it take you until your parents were okay? Okay, it took 2 years for them to know. The first 2 years, they hated me. Maybe I'm a fourth, fifth year. I just called them randomly. What'd you say? First, I was like, hey, what's up? And they were like, why did you call? Did you quit your job? And I'm like, no, I didn't quit my job, but I just wanted you guys to know that I'm, you know, on my way to being famous, and lots of people know about me. And I showed them my magazines, and I showed them my interview, and I wrote a book 3 years ago, and I showed them that too. And I kind of proved them that. How long did it take them to accept you for who you are? Well, the first call didn't really work out, but then next a month or two, they called me. Oh. Yeah. And they were like, okay, maybe we were too harsh on you. And they were like, if you're not doing the porn part,
then we're gonna be supportive. So I was like, I was really happy. ช่วงหน้าครับกลับมาคุยกันต่อกับมุมมองทางความคิดของมิยาบิที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นต้องอ้าปากค้างไม่ใช่เพียงเพราะความแรงแบบสุดขั้วของเธอเท่านั้นแต่เป็นเพราะความแรงทางวัฒนธรรมในวิธีคิดของชาวญี่ปุ่นที่คนไทยอย่างเราๆบางคนอาจจะไม่มีวันเข้าใจและขอย้ำนะครับว่าไม่ควรทำตามในทุกๆประการ Most of the guys in Japan have climaxed by watching you. I mean, how do you feel? ประวุดีเกิดมาคุย เครื่องปรับอากาศไดกินอินเวอร์เตอร์ S26 PE Go Samsung 3D LED TV ปรากฏการณ์ใหม่ของเทคโนโลยีทีวี Most of the guys in Japan have climaxed by watching you. I mean, how do you feel? Well, What does it feel like to be that star? Well, yeah, but that's what I did, and I still have problems with that. But you know, the more they see my videos, the more they, watch whatever that I'm in. That's like my potential, like that my pride. They know me. Yeah, So, they know you more than many other stars around the world. Yeah. คืนนี้เราต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าสำหรับวัฒนธรรมและแนวคิดของชาวญี่ปุ่นบางรายนั้นการเป็นนางเอกหนังแนวนี้อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่ไม่ผิดและมีศักดิ์ศรีทางสังคมในประมาณหนึ่งแต่แน่นอนครับสำหรับคนไทยอย่างเราๆนี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำและไม่ควรยึดถือเป็นเยี่ยงอย่างใดๆโดยเด็ดขาดLet me ask you about the industry in Japan. Because in Thailand, adult videos or even the porn industry, it's basically illegal. I heard. But it's abundant. I mean, you have it all around, but people are just shutting their eyes. Yeah. Pretending. Closing their ears, right? But it's there. Yeah. But in Japan, it's in your face. Yes. It's so. Everybody does it. I mean, everybody watches it. Everybody watches it. Yeah. And is it true that lots of Japanese men and women star in these movies? Yeah, there's so many actresses. There are a bunch of actresses debuting every month in Japan. Is it because of the country itself? I mean, the economy, I think so. The way it is, people are so pressured in terms of work or competition that they have to release themselves by watching these movies? Is that true? I think so too. Like, it's too. Japan is like a really harsh country in the business world. So maybe they just like wanted to make this one place that could like stress it seems like everybody would probably want to release. Yes. Let's say if you work all day long, you want to go home and play with your dog, or you want to go home and let's say cook food and eat. Right. But most Japanese, some men go home and watch porn. Right. That's their stress relief. They just like see that girl that they like, rent tons of movies of her, and just see her all day. ความแรงทางวิธีคิดของชาวญี่ปุ่นบางคนอาจจะทำให้เรารู้สึกได้เลยครับว่าอุตสาหกรรมหนังแนวเซ็กซี่นอกจากจะถูกต้องตามกฎหมายแล้วบางครั้งสำหรับบางคนยังถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งในสังคมอันเคร่งเครียดคุณผู้ชมครับเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องของคำว่าวัฒนธรรมครับหาใช่เรื่องที่เราจะต้องมารังเกียจหรือดูถูกแต่อย่างใดแต่บางทีเราอาจจะต้องเปิดใจฟังเพื่อจะเข้าใจว่าวัฒนธรรมอื่นๆที่อยู่บนโลกใบนี้เขาต่างจากเราอย่างไร So how does it feel to be able to release all these guys and to help out or relieve all these guys around the world? Maria, you're their savior. You're their goddess. Maybe. I don't know. It's just like I don't know. It's so hard. Like I can't really answer how I do it, but it's just like it's the natural stuff for me, I guess. I like to make people happy. So you've done a lot of scenes where you're involved with other guys in your movies. Yes.
How many movies in total? A few hundred? A few hundred, yeah. 400? 200? Yeah. I'm not too sure if I can ask you this question, but while you were doing it, do you realize that you've become addicted to sex or no? Not exactly, because when I'm working there, it's part of that job. Yeah. So I don't really, well, I'm not supposed to really say that. It's not really, I don't feel it, but, Do you feel it? Well, I do, but it's hard because it's my job, Yeah. I have to, act in a way to make the customers like it. But the real me is I don't really have that big, I'm not a huge fan of sex. You're not? No. So you only do it on the job? Yeah, basically. But you're not addicted to sex? No, never. Especially when you're going out with a guy? Never. Right now is the fact that you've quit the AV industry. Yes. You've quit totally? Totally. ความจริงที่ผู้ชายนับล้านคนที่เป็นแฟนคลับหนังของมิยาบินั้นยังไม่เคยรู้มาก่อนก็คือมิยาบิได้อำลาวงการหนังนี้มากว่า2 ปีแล้วล่ะครับด้วยเหตุผลก็คือเธอต้องการค้นหาสิ่งใหม่ๆให้กับอาชีพของเธอในปี 2009 การก้าวไปสู่ความเป็นนักแสดงภาพยนตร์ระดับอินเตอร์เป็นครั้งแรกในชีวิตก็เริ่มต้นขึ้นเมื่อหนังแนวฆาตกรรมสยองขวัญจากประเทศไต้หวันที่มีเธอร่วมแสดงจนทำให้ชื่อของภาพยนตร์สุดโหดอย่าง Invitation Only สามารถก้าวไปสู่จุดสูงสุดด้วยการถูกจัดอันดับให้เป็น1 ใน 10 หนังแนวโหดที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลก1 ปีต่อมาเมื่อผู้กำกับชื่อดังของประเทศอินโดนีเซียตั้งใจเขียนบทภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้เพื่อเสนอให้เธอแสดงโดยเฉพาะเรื่อง Kidnapping มิยาบิก็ส่งผลให้บทรับเชิญที่เธอร่วมแสดงกับสุดยอดพระเอกวัยรุ่นของอินโดนีเซียอย่างนิกกี้เทอร์ตากลายเป็นหนังที่น่าจดจำมากที่สุดอีกเรื่องหนึ่งของวงการหนังอินโดนีเซีย Why did you quit, Maria? I wanted to move on into a different step. Because now it took me 6-7 years to get famous enough. And now I wanted to do different other. So you decided to quit the AV industry, the adult video, the porn industry in Japan, just because you feel like you've had enough. I've had enough. You want something else. Yeah. I think that it's pretty tough for the viewers at home in Thailand tonight watching, because I don't think there has ever been any AV star being interviewed on Thai television ever. Really? But I think it's pretty normal for this kind of interview to happen in Japan. Of course. So to make the Thai viewers understand you more tonight, I want you to tell me more about your perspectives in terms of work. Now, you see the AV industry as just pure work. Yes. How do you take the sex out of the work? I mean, how do you look at it? How do you look at it? The sex is the work, so I can't take it out. But it's just like, I wake up in the morning, I go to that place, I see my manager, I see the actress, and that's just more. I have the switch, So, suppose girls are watching tonight, or kids are watching tonight with their family, and they say, gosh, I want to be like Miyabi or Maria. What do you have to say to them? I don't know, it's really hard to say just go debut, because I was able to debut as Maria Ozawa, as a porn star, just because I was in Japan. And Japan is a open, country. Everybody's doing whatever they want. But here in Thai, as you said before, it's not an open country about porn, right? Yes. So I just can't say, okay, you're a porn star just like that. But แล้วอย่างที่เรารู้กันว่าสังคมเราเนี่ยไม่ได้ยอมรับกับสิ่งนี้แต่สังคมของเขาเนี่ยยอมรับแบบเต็มที่มันเป็นธุรกิจหรือว่าเป็นวงการที่เรียกได้ว่าเป็นวงการมืออาชีพอย่างนี้ดีกว่านะครับ You've traveled the world, Maria, and you've come to Thailand quite a few times now. Now, what do you love about Thailand? the food is the best. And plus, I love the beach here in Thailand. I was doing this festival a couple years ago here in Thailand. I really liked it.
The weather's perfect, the food's perfect, people are smiling every day. You can't see that in Japan. It's so cold there, and everything's perfect here. เอาละครับคุณผู้ชมถึงคำถามสำคัญที่ผู้ชายไทยทั้งประเทศต่างรอคอยหลายคนคงอยากรู้แหละครับว่ามิยาบิชอบผู้ชายไทยบ้างหรือเปล่า Have you ever had a Thai boyfriend? I want to though, but You want to? Yes, every time I come here, I look for cute boys, but they're all gay. Are you kidding me? I am not. What about Joey Boy? You know Joey Boy, right? He's like a friend to me. He's just a cool friend. He's just a cool friend. Has he ever asked you out? No, because I bet he's busy with other girlfriends too. Oh, I see. So everybody that you went out with turned out to become gay. Yeah. But That's you so do, weird. But you do want to have a Thai boyfriend, don't you? Of course I do. They're so cute. Compare Thai guys to Japanese guys. I mean, how are they different? Everything's different. Like, look at my manager. He's not cute. Okay. I just like cute. Okay. I like cute boys. Like smiling, cute All right. boys, you know. Oh, wow. I just realized that Miyabi likes Thai guys. Yes, I do. They're so cute. ทีมงานเราทราบมาแล้วครับว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเวลามิยาบิออกไปเที่ยวนั้นเธอมักจะเที่ยวกับชาวเกย์เท่านั้นดังนั้นในคืนนี้ทีมงานเราก็เลยจัดปาร์ตี้สุดพิเศษให้เธอได้มีโอกาสไปเที่ยวกับเหล่าเกย์ชื่อดังในเมืองไทยครับ Now, I heard that you like to party. Yes. You like to go out. Yes. Will you be up for that? Of course, I would love to. All right. But there's this one request Okay. that I would love to ask from you since you're on my show. Since you flew all the way here to Thailand. There's this little thing that I want to ask from you. Okay. And I'm pretty sure that this thing will make every guy jealous of me. I'm going to ask you for that later on tonight. Later on, okay. So while you go hang out with my gay friends at this club, I'll be hanging out by myself. All right? Okay. And I'll see you again tonight. Tonight. Up in our suite. My pleasure. Thank you so much. Thank you very much. ช่วงหน้าครับมาดูกันดีกว่าครับว่าผู้หญิงแรงๆอย่างมิยาบิจะสนุกสุดเหวี่ยงสักแค่ไหนในปาร์ตี้ที่พี่น้องชาวไทยจัดให้ส่วนการเจอกันในครั้งนี้ของผมและมิยาบิกับสิ่งที่ผมขอให้เธอทำให้ผมนั้นเธอจะตกลงทำให้หรือไม่ช่วงหน้ามารู้กันครับ ประวุฒิเกิดมาคุย Paragon Department Store สายการบิน Air Asia ใครๆก็บินได้ AJ DVD Home Theater ระหว่างที่ผมรอมิยาบิในช่วงค่ำคืนแห่งสีสันอันสุดบันเจิดเธอสัญญากับผมนะครับว่าเธอจะกลับมาหาผมที่นี่ตามเวลานัดส่วนตัวผมเองก็คงจะต้องขอใช้เวลาส่วนตัวแล้วครับกับการดูผลงานเก่าๆที่น่าสนใจของมิยาบิต้องขอบอกเลยครับว่าการเจอมิยาบิในครั้งนี้ทำให้ผมเริ่มไม่เป็นตัวของตัวเองครับเริ่มรู้สึกสับสนและตื่นเต้นยังบอกไม่ถูกทั้งที่ผมเพิ่งเจอเธอไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองแต่ดูเหมือนกับว่ามันช่างเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานซะเหลือเกินสำหรับผู้หญิงญี่ปุ่นแรงๆอย่างมิยาบิความสุขสุดยอดของเธอก็คือการได้ใช้เวลาเป็นส่วนตัวโดยการปาร์ตี้แบบสุดเหวี่ยงและครับกับเหล่าสมาชิกพี่ๆและเพื่อนๆฝูงชาวเกย์ในวงการบันเทิงของเรากับแนวเพลงในสไตล์ที่เธอชอบนะครับมิยาบิยังบอกกับทีมงานผมด้วยนะครับว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเธอก็มักจะมีแต่เพื่อนๆชาวเกย์เต็มไปหมดเพราะเธอรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นและความปลอดภัยในทุกๆครั้งที่เธอได้อยู่ใกล้ชิดกับพวกเขาครับ เมื่อแสง
งสีอันสุดบันเจิดได้สิ้นสุดลงการรอคอยของวูดดี้ก็เริ่มปรากฏชัดขึ้นในทันที I'm pretty sure that wherever you go in the world, no matter where you are, in whatever room, you'll still be the most outstanding person ever. Oh, that's so nice of you to say that. Oh, almost forgot. One last request. Sure. Remember I asked you about something? Yeah. What was it? That special thing I want you to do The for me special for the thing? show? What would you want me to do? Well, Show. I've never asked any guest of mine before, but I was wondering whether you can, if I can sleep with you tonight. We'll see. และแล้ววินาทีที่หัวใจของผมเริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะก็มาถึงผมกำลังจะได้ทำในสิ่งที่ผู้ชายทุกคนใฝ่ฝันแล้วหรือเนี่ยมาดูกันสิครับว่ามิยาบิตอนนี้เธอกำลังคิดอะไรอยู่ Hi, Woddy. Come lay down with me. Whoa, I'm lying in bed with Maria Ozawa. Right. Whoa. So, how was the gay bar tonight? It was just perfect. I had so much fun. We're dancing all night? Right. Dancing with gay people. Yeah. Have you ever slept with any gay people before? You know what? To tell you the truth, I almost did. I was just drinking randomly in Japan, and I almost fell in love with this guy, right? Yeah. And I took him out for a dinner, and he came to my house. I tried to kiss him, and then he told me, "I'm sorry, I'm gay." It just like broke my heart. Oh, man. What a sad story. I know. Sad story. So, are you ready to go to bed? Yep, I'm pretty much sleepy. I'm gonna turn off the lights now, okay? Well, okay, but you can turn off the lights, but I have this one golden rule. One golden rule? Yeah, that you just have to listen. What is it, Maria? You know what? I do sleep with boyfriends, but I don't have sex with guy friends. So you could sleep with me, but you can't touch me. Okay? Good night, Woddy. Good night, Maria. สิ่งเดียวที่ผมรู้สึกได้ในตอนนี้ก็คือผมเริ่มจะหลงรักในตัวตนของเธอแล้วล่ะครับแล้วก็รักในสิ่งที่เธอเป็นค่ำคืนอันแสนสับสนผ่านไปอย่างช้าๆกว่าผมจะรู้ตัวอีกทีก็เช้าแล้วล่ะครับและเมื่อผมตื่นขึ้นมาตอนนี้สิ่งเดียวที่ผมคิดอยู่ในใจและสิ่งที่ผมคิดว่าผมจะสามารถโม้บอกใครๆได้ต่อจากนี้ก็คือผมเป็นผู้ชายไทยคนเดียวที่ได้นอนกับมิยาบิราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทย